Léif Kolleeginnen a Kolleegen, d'Regierung hat e Rapport bei der OECD an Optrag ginn, fir datt mer dono giffen iwwert déi Entwécklung, wat alles gutt a wat alles schlecht war bei der Pandemie, diskutéiert hunn. Mäi Kolleeg, de Claude Wiseler, hat och dozou eng Interpellatioun ugefrot. Mär behandelen déi zwéi Punkten haut de Mëtten hei an enger Diskussioun, well de Claude och domadde averstane war. Et hätt ee sech och kënne virstellen, dass een den OECD-Bericht fir d'éischt a verschidde Kommissioune geschwat hätt, a verschidde Kommissiounen, déi am Bericht extra erwähnt ginn, wou op schwaach a staark Stellen higewise ginn, wou ganz interessant Statistiken an deem Bericht mat dra sinn, wou een déi och hätt kënnen diskutéieren an der Kommissioun an dann wier een dono an de Plenum komm. Och dat wier eng Méiglechkeet gewiescht. Dann hätte mer vläicht eng aner Aart vun Diskussioun an eng aner Aart vun Dialog hei kënne féieren. Et geet an deem Rapport hei vir, an dat ass jo och ënnerstrach gi vum Statsminister, dass och déi Suen, déi do investéiert gi sinn vum Lëtzebuerger Stat hier, d'Regierung huet se engagéiert an d'Chamber huet se gestëmmt, dat sinn 3,57 Milliarden, déi dee Package soll kascht hunn, wann een alles liest, wat d'OECD schreift. Et si gutt Notten ausgedeelt ginn, et sinn awer och e bësse méi kritesch Notten an deemem Bericht op den jeeweilege Säite komm. Bei verschiddene Kapitele si mer Spëtzeklass, bei verschiddenen anere Kapitele si mer manner gutt do. Wann ech kucken, de Claude ass schonn op verschidde Saache mat agaangen, da misst ee sech och d'Fro stellen, an dat ass schonn ënnerstrach ginn, a mer hunn och a villen Diskussiounen heibannen, wa mer iwwert d'Aidë vun de Betriber geschwat hunn a wa mer iwwert d'Aidë vun de Leit geschwat hunn, ech wëll do notamment de Chômage partiel an de Mëttelpunkt stellen an och déi Aiden, déi un d'Betriber erausgaange sinn, dat huet mat dozou bäigedroen, datt d'Lëtzebuerger Ekonomie et gepackt huet, aneschters aus där Kris erauszekomme wéi aner Ekonomien hei an der Groussregioun an och doriwwer eraus. Wann een och kuckt, wat alles beim Chômage partiel méiglech war a wéi vill Aarbechtsplazen dofir konnten ofgeséchert ginn, da muss ee soen, datt dat memorabel war. Deen eenzege Kritikpunkt, an de Classe-moyennes-Minister weess direkt, mat wat ech elo kommen, deen eenzege Kritikpunkt beim Chômage partiel war dee vum Chômage partiel pour les indépendants, wat ee Problem war, wat eng Diskussioun war. An ech mengen, elo, wann et net méi grad esou akut ass, misst ee sech awer eng Kéier domat beschäftegen, wat een do ka maachen. Et sinn herno Hëllefen un déi Leit erausgaangen, mee dat ass ee vun de Punkten, deen och net gutt am OECD-Bericht steet. A mir wëssen alleguer, mir haten och déi Diskussioun souwuel am Plenum wéi och an der Kommissioun all Kéiers an ëmmer erëm, dass een och do soll kucken, wat een do ka maachen, fir och deene Leit künfteg op eng aner Aart a Weis kënnen entgéintzekommen an dass een do och Hëllefe fënnt. Ob dat dann herno och Chômage partiel heescht, well verschidde Leit sech anscheinend dodru gestéiert hunn, dat ass mer och nawell, op Lëtzebuergesch gesot, egal, mee dass et wichteg ass, dass mer do och iergendeppes fannen an dass mer prévoyant sinn, wann nach eng Kéier, et ass zwar ze hoffen, dass et ni méi geschitt, mee wee weess, Et hat och kee geduet, wat am Februar 2022 geschitt ass. Dat hat och keen am Virfeld geduet. Mee datt een och elo scho vläicht doriwwer nodenkt, wat een do kann op de Wee setzen. Déi selwecht Diskussioun, déi ëmmer erëm gefouert ginn ass, an ech mengen och, datt do op aner Niveauen elo de Moment eng Diskussioun gefouert gëtt vun engem giganteschen Absenteismus hei zu Lëtzebuerg. Si schwätzen elo net méi vun Absenteismus wéinst Krankheet, mee si soen, Wat Feelstonne sinn oder net Feelstonnen, dat ass e schlecht Wuert, mee wat Stonne sinn, wou een net op der Aarbecht ass, wou dann och déi Congés spéciauxen alleguerten, déi mer hunn, wat awer sozial Errungenschafte sinn, wou déi och mat an d'Kritik gerode sinn, dass een och do muss awer ënnersträichen, dass, wa mer dat net gehat hätten, dann hätte mer aner Problemer déi lescht, net 12, mee déi lescht 18 Méint gehat an dass et och gutt war, dass mer déi hunn, mee dass mer och do eng Debatt sollen driwwer féieren zesummen, wat mer do kënnen aneschters maachen, wat mer do kënne besser maachen. Och dat si Punkten, déi ee kéint eng Kéier an deene jeeweilege Fachkommissiounen schwätzen an elo net den OECD-Bericht soen, dat ass e gudde Bericht, en an den Tirang leeën an da schwätze mer net méi dovun, bis en dann nach eng Kéier do ass. Dat wier en Appell, deen ech géif un eis alleguerte maachen, souwuel un déi Leit, déi hei vis-à-vis vu mer sëtzen, wéi och déi Leit vu lénks a riets hei sëtzen, dass mer dat och vläicht op deen Niveau kënnen huelen. Ech mengen, et ass och ënnerstrach ginn, an dat ass dat vum Comité de conjoncture, och am Comité de conjoncture. Wëll ech dodrun ënnersträichen, dee gëtt och eng Kéier extra am OECD-Bericht erwähnt. Dat ass och eppes, wat zum Lëtzebuerger Sozialdialog gehéiert. Dat ass och eppes, wat zum Lëtzebuerger Sozialdialog zielt, dass een dat och kann ënnersträichen an dass et och do gutt a wichteg ass, wat do alles geschitt, an dass mer och op dee Punkt sollen agoen. Eisen Aarbechtsmoart huet sech méi séier erholl, fir et elo emol esou auszedrécken, wéi verschidden Aarbechtsmäert ronderëm. Ech géif éischter soen, mer hunn de Moment e Problem um Aarbechtsmaart, awer en ëmgedréintene Problem wéi dee, dee mer virun zwee Joer erwaart haten. Mer hunn nämlech elo de Problem, dass mer net genuch Leit hunn, fir an deene jeeweilege Secteuren ze schaffen. An dee Secteur, deen am meeschte jo drënner gelidden huet, an dat geet och aus där Statistik, déi am Rapport vun der OECD ass, ervir, op der Säit 2007, Dat ass den Horesca-Beräich gewiescht, dat ass de Commerce gewiescht, do wou elo, wou ënnerstrach ginn ass, dass do am meeschten och op Chômage partiel a Congéen zréckgegraff ginn ass an dass do awer och vill Leit déi Secteure verlooss hunn, well se festgestallt hunn, dass se vläicht keng Perspektiv méi do hunn an dass se sech no aneren Aarbechts Formen op aner Aarbechtsplazen. Verschidde vun de Kollege sinn zréckgaangen an hir Heemechtslänner, och well do och Verbesserunge komm sinn, respektiv dass och déi zwou Stonne moies an déi zwou Stonnen owes mat arechnen. A wann d'Pai ass net méi fir 8 Stonnen, mee d'Pai ass fir 12 Stonnen, da gëtt et och en anere Stonneloun. Och dat ass alles mat erakomm, soudass mer och do musse kucken, wéi mer zesummen et awer fäerdegbréngen, déi Secteuren attraktiv ze behalen. A wann ech dat soe vun deene Secteuren, da géif ech och gären op dee Secteur ganz besonnesch agoen, op deen och schonn d'Madamm Lenert geschwat huet, dat ass de Secteur vun der Santé. Mär hu fir se geklappt um hallwer 8. Et war eng ganz impressionant Konvoi vun de Jongbaueren, déi vun engem Spidol bei dat anert Spidol gefuer sinn, mat den Trakteren, net nëmmen eemol, mee zweemol. Et war esou eng ganz, genau grad esou eng Aktioun vum CGDIS, déi och bei verschidde Spideeler an Altersheimer gaange sinn, wat och doudsécher fir d'Motivatioun vun deene Leit ganz gutt war. Mä wa mer driwwer schwätzen, mer mussen de Secteur méi attraktiv maachen, an do si mer eis jo heibannen, mengen ech, alleguerten eens, esou wéi mer hei sëtzen, dass et wichteg ass, dass mer méi Leit fir dee Secteur kënne gewannen, dass et wichteg ass, dass mer d'Méiglechkeet hunn, méi Leit an de Gesondheetssecteur eranzekréien. An da wann ech schwätze vum Gesondheetssecteur, schwätze mär ëmmer virun allem vun den Infirmieren an Infirmièren. Mee ech mengen och, dat ass eis och déi lescht, war esch och scho bekannt, mee déi Diskussioun ass och ëmmer erëm méi lancéiert ginn, Mer brauchen och méi Dokteren, fir dass mer dat kënne maachen. Da musse mer och schwätzen iwwer en attraktive Secteur. An do ass, ouni dass ech dat elo kritiséieren, well ech hunn et mat gestëmmt, ech war eise Spriecher dozou, deen Zwielefstonnedag, dee mer agefouert hu fir d'Spidolspersonal, fir d'Gesondheetspersonal, wou net all Spidol huet missen drop zréckgräifen, mee verschidde Spideeler hu missen drop zréckgräifen, huet net grad zu der Attraktivitéit vum Beruff bäigedroen. Well do muss een och ëmmer wëssen, déi Leit hunn déi Zäit 12 Stonne geschafft. Si haten, si hunn dat alt esou ausgedréckt, ganz Kierperkandomer un, wa se op eng Covid-Stack gaange sinn an haten och do net d'Méiglechkeet andauernd op d'Toilette ze goen, well am Ufank waren der net genuch do an all Kees, wann s de erausgaange bass, hues de neie Kostüm missen undoen. Och dat ass e Manktum, dee festgestallt ginn ass an och dat si Saachen, déi solle mer an all eis Iwwerleeunge mat eranhuelen. Well ech hu vu betraffenen Infirmièren gesot kritt, dat war net ëmmer ganz agreabel, wann s de do de ganzen hallwen Dag an deem Kostüm waars, an dann hues de mol léiwer net gedronk, mee well s de wosst, wann s d'uewen drénks, da kënnt och erëm eng Kéier gär op enger Plaz eraus, an dann hues de Kostüm misse wiesselen, a fir do dran ze kommen, dat ass net einfach esou gaangen. Och dat si Saachen, déi mer solle mat an d'An faassen. An eppes, iwwer dat awer nach net geschwat ginn ass, Mee dat steet och verklausuléiert an dem Rapport, dat ass, dat all déi Operatiounen, déi ausgesat gi sinn, all déi Dépistagen, wat Kriibs ubelaangt, déi ausgesat gi sinn, dat huet jo och dozou gefouert, wann dat richteg ass, wat am OECD-Rapport steet, 10 Prozent manner vun Dépistage si gemat ginn. Mee fir d'Gesondheetspersonal huet dat bedeit, wéi de Covid bis eriwwer war, ass et Vollgas weidergaangen, well do jo all déi Retarden, déi entstane sinn, déi hu jo missen opgeschafft ginn am Intérêt vum Patient, dass et dann do e bësse méi séier gaangen ass. Mä dat huet awer fir déi Leit bedeit, dass vum Zwielefstonnendag beim Covid, kee Congé am Covid, et weidergaangen ass och doriwwer eraus. An dofir musse mer kucken, wat mer kënne maachen, fir déi Beruffer ze revaloriséieren. An dat geet sécher net duer, Kolleeginnen a Kolleegen, mat Klappen. A mat Sympathiekundgebungen, mee do musse mer och. aner Akzenter setzen. D'Madame Lenert huet gesot, si wier mam Här Meisch amgaang, well do ass et wichteg, dass mer och eppes maache fir dee Beruff erëm méi attraktiv ze maachen. A fir en attraktive Beruff ass doudsécher de Salaire eppes, mä och ausser dem Salaire geet et awer och drëm, wéi sinn d'Aarbechtsbedingungen an och wéi ass de Stellewäert vum Beruff dobaussen. An ech mengen, och dat ass eppes, wat aus deem Bericht vun der OECD misst ervirgoen. Ech wëll awer, wann ech elo vum Gesondheetspersonal schwätzen, och deene Leit alleguerten nach eng Kéier e grouse Merci soen, well dass Lëtzebuerg esou duerch déi Katastroph komm ass, huet och mam Asaz a mat der Aktivitéit vum Gesondheetspersonal ubelaangt, et huet och mat deene Leit ze dinn, déi an deene Secteure geschafft hunn, déi alles oprechterhalen hunn, ob dat de Botzdingscht ubelaangt. Och déi Leit hunn duerch déi Pandemiegeschicht en anere Stellewäert kritt hei am Land. An dat huet och mat deene Leit ze dinn, déi den Transportsecteur an aner Secteuren um Lafe gehalen hunn. Ech wëll awer och op verschidde méi kritesch Punkten agoen. An ech wëll do nach eng Kéier op eppes zrëckgoen, dat ass dat, wou mer geschwat hunn, an et war mäi Kolleeg, de Michel Wolter, wou mer e bësse méi eng hefteg Debatt haten. Dat war net heibannen, dat war nach, wann ech dat richteg an Erënnerung hunn, am Cercle, wou déi éischt Debatt dodriwwer gefouert ginn ass, iwwert de Fall vun den Alters a Fleegeheemer, an dass et och do wichteg ass, dat ënnert d'Lupp ze huelen, wat do geschitt ass. An do ware Clusteren op op deene verschiddenste Plazen, ob dat Nidderkuer war, ob dat Rodange war, Boufer oder och Keel. An dat sinn och Saachen, wou mer mussen oppassen, dass esou Saachen eis net méi geschéien an dass mer do och mussen oppassen, Wat mer do kënne maachen, mir kënne kee Cluster verhënneren, ech mengen, dat ass, kënnen dat vun hei uewen decidéieren, mee domat ass awer nach ëmmer näischt geschitt, mee dat ass nach ëmmer um Terrain, wou dat geschitt. Mee mer kënnen awer domat kucken, wéi mer domat kommunizéieren, a wat fir eng Aart a Weis mer domadden ëmginn an och wéi mer d'Familljemembere vun deene Famillen, déi an deene jeeweilege Strukture sinn, wéi mer déi informéieren. Well och do ass et ëmmer net ëmmer einfach gewiescht fir d'Leit, fir Informatiounen ze kréien, wat lass ass a wat do geschitt ass. An do sinn och oft déi Gemengeresponsabel, déi méi Informatiounen haten duerch den État civil, wat op de jeeweilege Plaze geschitt ass, wéi anerer. An dat huet jo och deemools zu engem deem heftegen Débat, wou ech gesot hunn, den 23. Mäerz 2021 heibanne gefouert, wou et jo, net heibanne, mee an der, an der Chamber gefouert. An ech wëll och do nach eng Kéier soen, dass et wichteg ass, dass mer eng eenheetlech Pandemiebekämpfung maachen an dass et och do wichteg ass, dass mer zesummen Décisiounen huelen, wat mer kënne maachen a wéi mer domadder kënne virgoen, an dass et och do wichteg ass, dass een deenen Haiser, déi dra sinn, dass een deenen och déi Informatioune gëtt an déi Moyene gëtt, fir dergéint virzegoen, déi se brauchen. An ech wëll do nach eng Kéier drun erënneren, dat si fir d'Altersheimer, dat ass genau esou wéi d'Diskussioune vum Logement encadré, wou jo och Diskussioune gefouert gi sinn, ob e Logement encadré och zu engem Altersheim géif gehéieren oder net. An do war et och eng Majoritéitspartei op lokalem Plang, nämlech d'DP vu Keel, déi och eng Kéier gesot huet, si géif net verstoen, wat do alles géif geschéien. Et misst een och schwätze vun deenen Doudeger, wou d'Madame Lenert Recht huet, wou ënnerstrach ginn ass am OECD-Bericht, dass bei deenen Doudegen Lëtzebuerg nawell relativ gutt do steet, mä op deem anere Punkt d'OECD awer och seet, dass bei den Altersheimer Lëtzebuerg awer absolut de Rekord ass. Mir hunn nach zwee Länner, déi besser si wéi mär, dat ass Slowenien an dann nach eent, wat nach besser ass och nach wéi Slowenien, dat ass eist Nopeschland, dat sinn eis belsch Kollegen. Wann een de Rapport vun der OECD kuckt, do steet dat ganz kloer dran, dass do an der Belsch nach méi Doudeger waren, mee fir de Rescht, dass do Lëtzebuerg a Slowenien, a wann Der déi Statistik am Detail kuckt, da gesäit een dat, wann ech dat nach richteg opgeschriwwen hunn, ass et op der Säit 121 am OECD-Bericht, deen Der jo alleguerten do leien hutt, wou dat nach eng Kéier drasteet, dass et déi Länner sinn, wou dat ass. A wou et och ënnerstrach gëtt am Rapport, an ech zitéieren, wou se soen, dass dat net gutt wier an dass een do heiansdo d'Gefill gehat hätt, dass do déi Haiser net richteg preparéiert waren, net richteg informéiert waren, wat se solle maachen a wéi se do solle virgoen. An ech ka mech och dodrun erënneren, no deem heftegen Débat, dee mer jo hei, net heibannen, mee op där aner Plaz haten, ass jo och de Jeannot Waringo domat chargéiert gi gehat, e Rapport opzestellen. An dee Rapport hate mer jo och kritt, wou eng Bestandsopnam gemat ginn ass. An déi Kritikpunkten, déi deemools vun der Oppositioun gemat gi sinn, stungen och deelweis am Bericht vum Jeannot Waringo. A vill Punkten dovu fënnt een och haut am OECD-Bericht erëm. An ech mengen, datt et dofir och gutt an néideg ass, datt mer géife probéieren, och deene Saache Rechnung ze droen. An dass mer och déi Saache mat abauen. Do geet et ëm intern Kommunikatioun ënnert deenen jeeweilege Ministèren. Do geet et awer och ëm Kommunikatioun zwëschen de Ministèren oder Recommandatiounen geet net duer, mee dass och Uweisunge missten do sinn, fir an deenen Haisen aneschters kënne virzegoen. Do geet et, pardon, ech hat virdru gesot 113, et ass d'Säit 107, wou Der déi Statistik fannt, pardon. An da muss een och soen, Si hunn och nach eng Kéier ënnerstrach mat deem Wuert sévère, wat hei alles geschitt wier an den Alters a Fleegeheimer. An dat ass jo net grad e Kompliment, wann dat esou ënnerschriwwe ginn ass. An dass mer virun allem och do e Problem hätten, e Manktem, wou och Leit verschidde Problemer hate mat den Infektiounszuelen, dass kee wosst, wéi een domadder sollt ëmgoen an dass et och schwiereg war, Hygiènesinformatioune fir Personal an e Mise en place vun Hygiènesreferenzen an de jeeweilegen Haiser ze kréien. De Santésministère wéi och de Familljeministère hunn Recommandatiounen an Ordonnancë ginn, mee si hunn awer net gesot, dass dat eppes ass, un dat ee sech misst halen an dass déi Recommandatiounen och fir alleguerten d'Haiser giffe gëllen. An dat ass eppes, wou mer eis awer och mussen heibannen alleguerten eens sinn, dass dat eis net méi däerf virkommen. An ech wëll do ënnersträichen, ech zitéieren elo aus dem Rapport, Si ces mesures sont indispensables pour soutenir médicalement les structures de longue durée, améliorer la coordination des soins et accroître les compétences en matière d'hygiène et de prévention des infections, elles auraient gagné à être mises en place moins tardivement compte tenu de la gravité de la maladie pour les personnes âgées. Ceci aurait permis de limiter la surmortalité dans les structures d'hébergement qui s'approche de plus de 60 % en avril 2020. Dat ass net dat, wat ech gesot hunn, mee dat ass dat, wat am Rapport vun der OECD mat drasteet. An ech mengen, dass dat dat awer bestätegt, Wat mär, a wann ech soe mär, mengen ech net nëmmen d'CSV, mee ech mengen och déi dräi aner Oppositiounsparteie mat, well mär hätten ze 4 dat deemools a Kritik bruet a mir sinn deemools dohinner gestallt ginn, dass mer vun Tuten a Blose keng Anung hätten a mer giffe mat falsche Chifferen opréieren. Ech wëll awer soen, dass dat awer genau esou am OECD-Bericht steet, wéi mer dat deemools och gesot hunn. An ech mengen, et ass och deemools gesot ginn, dat wieren alles al Haiser, et wieren al Leit, déi si polymorbid a mir konnten net vill maachen. Et sinn der net méi gestuerwe wéi am Ausland. Dat sinn Zitater aus Rieden, déi déizäit vu Regierungssäit déi aner Säit gehale gi sinn. An ech mengen, datt een dann och awer och kann zouginn an datt et och keng Schan ass, wann ee Saachen zougeet, déi falsch sinn, déi falsch gemat gi sinn, an datt een dann net seet, alles dat, wat d'Oppositioun gesot huet, oder alles dat, wat déi gesot hunn, ass falsch, mee dat ass richteg. Et steet op alle Fall esou am OECD-Bericht. Et sief dann, mir giffen och soen, dat, wat am OECD-Bericht steet, giff der Wourecht an den Tatsaachen net entspriechen. Wann een dat alles kuckt, dann ass et richteg, dass mer hei zu Lëtzebuerg duerch dee gudde Gesondheetssystem e méi en héijen Altersduerchschnëtt hutt wéi an anere Länner. Mee da geet et och drëm, fir dass mer deene Leit och dat ginn an déi Hëllefen zoukomme loossen, déi se brauchen. An ech mengen, an dat ass eng Deelkonklusioun, well ech soen, ech hoffen, dass déi Konklusioun net fäerdeg ass, mee dass mer nach op deene jeeweilegen Dossieren an deene jeeweilege Kommissiounen drop zréckkréien, dass ee sech muss gewëss bewosst sinn, dass mer aneschters hätte misse reagéieren op déi Clusteren an dass mer och hätte misse kucken, an deenen Haiser aneschters domadden ëmzegoen. Mir hätte misse kucken, eng aner Aart vu Kommunikatioun ze maachen, net nëmmen zwëschent dem Ministère an den Haiser, mee och zwëschent den Haiser an de Familljen, well och do si ganz vill Problemer entstanen, wou Famillje sech Froe gestallt hunn, iwwert den Zoustand vun hire Familljememberen, wat och do net alles gutt gelaf ass. Mir haten och do Diskussioune mat der COPAS, an fir nëmmen dodrun ze erënneren, wou och do Plazen erkläert gi sinn, wat gutt ass a wat schlecht ass. Mee mat all deenen neien Haiser, déi jo elo kommen, wäerte mer jo deem all Rechnung gedroen hunn, dass mer d'nächst Kéier d'Méiglechkeeten hunn, dat departemental aneschters ofzetrennen, fir dass mer dann och do déi Méiglechkeet kënne schafen, dass awer och déi Leit méi Méiglechkeeten hunn, fir bei hir Léifste kënnen ze goen. Ech wëll och do ënnersträichen, dass et och wichteg ass, dass mer, egal ob e Mënsch 8 Méint oder 88 Joer huet, dass mer all Mënsch déi Hëllef zoukomme loossen, déi e braucht, an dass et ëmmer wichteg ass, dass mer deene Leit hëllefen, well egal wéi al eng Persoun ass oder wéi krank eng Persoun ass, wann déi stierft, jiddwereen huet awer eng Bindung zu sengem Léifsten an et ass dofir och ëmmer wichteg, dass een och dat iwwert déi néideg Aart a Weis mécht an een och déi Dossieren deementsprechend behandelt an dat och an Dignitéit. An da giff ech jo dovun ausgoen. An dofir ass meng Fro un d'Madame Familljeministesch, Mir hunn e Gesetz kritt, de 7524, dat ass deposéiert ginn den 11 Februar 2020. Den 12 Februar 2020 hate mer esou eppes héieren, datt esou eppes giff ginn, wéi de Covid, mee Detailer a wéi wäit dat giff endegen a wéi dat giff ausgoen, dat wosst, ginn ech emol dovun aus, den 11 Februar nach kee, well dann wier et schlëmm, wann dat scho Leit wossten an si hunn net éischt dovu gesot, datt et drëm geet, fir d'Qualitéit vun de Servicer fir déi eeler Leit ze bréngen. Do geet et ëm d'Gestioun Qualitéit, ëm Transparenz, ëm Flexibilitéit. Dat ass eppes, wat ech deemools gesot hunn an ech och nach net méi spéit wéi d'lescht Woch gesot hunn, dass dat Punkte sinn, déi mär als csv ausseruerdentlech begréissen. Deen Text gouf jo deemools deposéiert. Do sinn och d'Avisen elo do vun de Beruffschambere, vum Statsrot an och net nëmme vun de Beruffschambere, mee och vun der Mënscherechtskommissioun an aneren, wou och verschidde Kritiken un deem Text ubruet gi sinn. Mir haten der och e puer, Madame Minister, mä ech war esouguer dovun ausgaangen, ech hat dat och d'lescht Woch gesot an der Kommissioun, dofir däerf ech et och hei soen, d'Madame Minister giff de Projet zréckzéien an en neie Projet maachen. Si huet mer awer gesot, si giff de Projet net zréckzéien, mee si hätten op Grund vun deenen Amendementer wier awer den Text bal ganz nei geschriwwe ginn. An ech gi jo dann och dovun aus, dass mer och déi Saache vum Covid mat dranhuelen, a wann ech soe vum Covid mat dranhuelen, dass mer dann och dovun ausginn, dass bei deenen Amendementer, déi mär als Oppositioun op alle Fall nach net gesinn hunn, dass et och do ass, dass och do op d'Schwächten an d'Stäerkten agaange gëtt, déi an deem Bericht vun der OECD stinn, dass och do d'Méiglechkeet geschafe gëtt, dass déi Leit, déi do schaffen, souwuel wéi déi Leit, déi och Client do sinn, dass déi aneschters kënnen ugepak, also dass den Dossier aneschters kann ugepak ginn, wéi dat elo beim Covid war. An ech hoffen, dass dann och an deem Gesetz déi Ännerunge kommen, dass och do d'Haiser aneschters kënne preparéiert sinn an dass och do d'Méiglechkeet besteet, dass net all Haus alleng Décisioune kann huelen, mä dass do och verschidde Saache mussen déi selwecht sinn, egal a wat fir engem Haus dass Der sidd, dass Der do nach ëmmer individuell an engem Haus nach musst Adaptatioune maachen, well all Haus och aneschters gebaut ass, well all Architekt hat seng Fräiheeten, wéi en dat Haus gebaut huet, mä dass awer de Prinzip muss d'selwecht sinn an all deenen Haiser. An dat am Intérêt vun de Patienten, awer och am Intérêt vun deene Leit, déi do schaffen, an am Intérêt vun deene Famillen. Dir Dammen an Hären, léif Frënn, ech kéint elo nach eng laang Zäit weiderfueren an och nach op aner Kapitel vun deem Rapport agoen, wat ech awer elo net wëll maachen, well ech soss e Coup de cloche vum Här President kréien. Mee ech wëll awer ënnersträichen, ech géif do nach eng Kéier en Appell maachen, dass mer souwuel an der Gesondheetskommissioun wéi an der Familljekommissioun, an der Classe-moyennes-Kommissioun an an der Travailskommissioun, wat dee Chômage partiels-Problem vun den Indépendanten ubelaangt, dass ee sech do awer eng Kéier giff zesummesetzen. Dass dat elo net d'absolut Prioritéit ass zu dësem Zäitpunkt, sinn ech och domat averstane bei dem Chômage partiel, mä dass et awer wichteg ass, dass mer deen Dossier giffen ugoen, dass mer och do déi Hëllefe kënne ginn, well mer komme jo herno nach eng Kéier op e Pak zréck vun der Classe moyenne, wou et och erëm do geet ëm Hëllefe vun de Betriber, mä dass mer och do eng Kéier probéieren all zesumme Léisungen ze fannen, fir och deene Leit kënnen entgéintzegoen. Ech mengen, dass et wichteg ass, an dat soll eis dat vun der OECD an dat soll eis och déi Pandemie bewisen hunn, All Liewen ass liewenswäert, och eng al Persoun huet hir Würd an hiren Doud ass net einfach eng Fatalitéit. A wa mer eis dees alleguerte bewosst sinn, da mengen ech och, dass mer déi richteg an déi néideg Konklusiounen aus deem Rapport zéien. An da sinn ech och dovun iwwerzeegt, dass mer et fäerdeg bréngen, alleguerten zesummen, iwwer sämtlech Parteigrenzen ewech, alles dat ze maachen am Intérêt vun deene Leit, déi a Strukture sinn, an och an alleguerten an deene Leit, déi hei am Land wunnen. Ech soen Iech Merci. Merci villmools, Här Spautz.